Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ah, di pasarnya udah kiri ya. Wah, naik mah nunggu aja bang mau sampai
Itulah warinan nyo tarimo.
pe iyo me payung punyang payung apa itu lainyo itu pejawa pano dari kami namadu ada punyola nama dito mamuela surah-surahnya dan tuo banamo katumanggungan makue kotola pilihannya papati yola nasabatan nyokue kotila kaniago sedangkan sila kalau dunia asyam pulonan di buenyo pisang si kale hutan pisang timbadu yo nama dada koto ili yang lainnya bukan bodi jelia dole inyo antar martabat iyo la de panulu atolo re papa kampulo martabat mandi tolo panyato sarato martabat la de pandito tolong na jela jawa ode nalai sala sudai ko sarato le martabat de do balama apune pulo lo takana ode
Yo me
Oh sayang sekali seminggu gosok giginya. Kali baru ada jual sanjo, mulai kalau jangan kita dicari yo. Zaman merdeka, tua tinggi kawin yo. Bantu
Baris pagi kami bisiak